kalau tibo malaikat mawi pak hari patang matahari turun awan ibarat merah sago malam menindak kala mulai nyampang tibo saruan Allah aja sampai singkek paninto tabuh di gua tigo-tigo badan baganju babalik pulang ketampe asa mulo jadi surui ke tanah dan salingka badarun ayah pamanlian balasia bunyi jadi kapan lingkucong di kabeh limo langkop sitangi ayah bungo bararak badan kasurau tigo di surau dibujurkan mairiang salat ampe takbir sudah tu menuju ke pusaro iyo ke pandam pakuburan tak golek diliang lahat tanah sabingka bapa kalang mair yang madok kabilat di batik papan nan sahale dorok tanah penimbunan bu di balik papan nan sebilah doa dibaca penghabisan kubur tertimbun orang pai.